Приложени чохь «Восход солнца» массахьат даьлча хуьлу яздина ду. И хан кхаччалц ламаз хан дӀа ца йолу бохург дуй иза? Дац дера. Шурукъ яздина хуьлу цигахь. Шурукъ хуьлу цигахьа, Ӏуьйламаза сел ялли дан дезаш ду. Восход, шурукъ. Шурукъ хиллачул тӀаьхьа хьан ламаз хана тилла лоруш ю. Хьо паргӀат Ӏайиш ву бохург дац хьуна иза. Хьо тӀаьхьа виснехьа, цига оцу хен чохь дича, малх хьалабаллехь дича, хьан ламаза ши хен чохь хуьлуш ду. Ханан шиъ хан ю, вакътул ихтияр, вакътул иттирар олу цара. Еза хан ю, дуьххьара хен чохь деш дерг. Ахь дича, хьо тӀаьхьа висинчу хенахь хьан кхочуш хуьлуш долу меттиг. Малх хьалабаллалца дан йиш ю хьан иза. Амма дӀатитта мегар бохург дац цунна, цхьана а агӀор хан оццул ю бохург дац цунна. Ши хенахь дан дезаш ду Ӏуьйламаз. «كنا نصلي في الغلس», пайхамар асхьабаш. Оха ламаз дора Ӏуьйламаз. Тхо дин хьадогӀучу Ӏараш хуьлура хӀинца, сел яллар ца хуьлура. Ӏайшас дийцина, кхечара дийцина хьадис. «الصلاة على وقتها», уггар дика Ӏамал ши хенахь дина ламаз.